Ki te whutupōro iaianei kei te kāinga te kapa rangatira mō tā rātou tākaro tuarua o te whakataetae 15, arā, ki ngā Cheetahs. I roto anō te kapa papatū o tērā tau i te whare hākinakina i te rā nei, ko ētahi kei te āhua whara pērā i a Aaron Cruden me tōna kūhā, engari nā te pai o ngā whana tūānuku a Gareth Anscombe ki ngā kahupeka, e pai noiho ana ki a Cruden kia noho ia ki te taha mō tēnei tākaro, kia tino ora rawa atu ai ia mō te roanga atu o te tau. At this stage I'd say Gareth will definitely have the kicking duties to start with and you know, if I'm needed um, maybe have a little nudge but hopefully not. E harikoa ana anō hoki te kapa ki ngā mahi a ngā tauhou pērā i a Rhys Marshall. I tino pai rawa atu ia i roto i tana tākaro tuatahi ki tēnei taumata i tērā.